Okay, tun a nu a ding a kimawl ding mate, na nu a ding nang try ding, na min gen le boy. Peter, a le sai. Okay. Tua le first move, move le. Na ut dan in move o. Khat bek maw, a dang move thei lai maw. Na ut bangbang move thei, tua khit ciang na man ciang gen o maw. Na ut bangbang move thei. Man maw, first round man maw. You have one right. You have four more time. A vek a na man leh letsong ngah ding. You have one right, but I can't tell you which one is right, okay? How much? Bang zah chance nei ya kei? Li vei, li vei om lai boy. Li vei. Li bang zah chance nei? Four more chance. Li vei. Tul khat vei man khin ta nang maw. Man maw? Second chance maw? Let me check. One, two, three, four, five. No, no right. Nang a dena a right khat vei move khat ta. Nang koi pen sa na? Nih nga maw ta. Nih nga. Move ziahziah ta ve. Hi dan maw tun? Tun a thum vei nai maw? Third time hi ta maw? Three move hi ta maw? One right. One right hi pan. You need to try two more time. Two chance of life. Koi pen ai tam a right. Ken a right pen hong gen ning boy. This one is right. Don't move it. Okay? You try this four. Ama baby ai ciang gen dih ni. Okay, hi dia le. Okay. Okay, tun nang maw, two right hi ta. Three more. Three more hi. Ha? Nih right, nih right. Which one? Which one? Ka tang ke lai ni wa. Okay, I will tell you this two is right. Okay. Hey, one more ni. One more bek om ta. A lai sai. Man ta maw? Okay. Man maw? Na a bek a man ni, five time ah. Wow, high five. High five. You did good job. Okay, tua le nang na nu a ding koi present pe nuam? A bek te man vai. A bek te man ve. All of them win. Ui, you win, you are winner. Okay, nang telsak ve, nang a ding ciang telsak hi te ni ve. Wow, that is $25 ve. Yeah, na nun deng ci tua piau le. Present. Bang hia a min na sim thei a? A nung teng sim thei. Bang hia a min sim thei le? Bang a? Tua pen bang a? Ngaih bang. Okay, a mai teng sim le. A mai sim thei le bang hia? Masu. Ya, masu. Kua hia masu? Kei kai ve, kei. Kei pen masu ai ve. Okay? Okay, handshake. Siam lua nang nga tak man. Okay. A tak tak ken kua ma gen lo kai ma a man te nang bek kong gen ai maw. Okay? Bye bye maw le, lungdam ai maw. Okay.